Bankada opozisaun preokupa ho desizaun servisu Ministra Saúde Elia Amaral no konsidera inkapasidade. Deputada Maria Anabela Sávio, husi bankada opozisaun iha Parlamentu Nasionál, liuhusi intervensaun iha plenária segunda-feira ne'e hateten, desizaun Ministra Saúde Elia Amaral ne'ebé hapara pesoál saúde kontratadu sei afeta direta ba pasiente barak, barak lakon servisu no postu saúde balun la funsiona provizóriu. Katak tiha tanba horajan la iha ai-moruk no la iha pesoál saúde ke atende ba ita-nia pasiente. Ida-ne'e mak realidade. Ida-ne'e akontese tanba señora ministra Elia ninia desizaun ida ne'ebé maka haruka ou hapara pesoál saúde sira kontratadu, entaun ida-ne'e maka bele akontese duni iha ita-nia nasaun ida-ne'e nia laran. Nia la iha, ha'u bele dehan nia la iha kapasidade. Se nia iha kapasidade, entaun primeiru de'it nia tenke estuda lai. Kuandu atu foti desizaun ida-ne'e, ninia efeitu ne'e ba ita-nia pasiente no ba povu em geral ne'e iha ka lae. Maibé na realidade, nia uza ninia podér, haruka hapara hotu kontratadu ikus mai povu mak sai vítima, i povu mak mate, la'ós ida be señora ministra Elia mak mate. Ida-ne'e mak realidade. Ida segundu. Deputada bankada CNRT, Cedelizia dos Santos, afirma, Ministra Saúde nia desizaun iha kauza negativu ruma, maibé tanba pesoál saúde sira ninia kontratu termina iha fulan Dezembru tinan 2023. Ho nune'e Ministériu Saúde tenke hapara. Hatete dehan foti de'it husi média, rona husi média, la hatene média ne'e tau ne'e hoax ka, loos ka, ita foti mai tau iha ne'e. Ita dehan katak orsamentu ne'ebé mak governu lori mai. Ha'u obrigada ba bankada tanba ohin mós esklarese katak governu ida-ne'e foun. Loos duni, governu ne'e foun, ita-boot sira mak hatete. Tanba governu ida-ne'e, orsamentu retifikativu mak lori mai ne'e, ne'e kontinuasaun husi nonu governu nian. Ita dehan orsamentu ida loloos para nonu governu atu uza, ne'e orsamentu 2024. I agora ita foin mai iha fulan Janeiru hela. Agora ita hakarak obriga dehan governu ida-ne'e tenke halo, ida-ne'e tenke halo, ida-ne'e. Ha'u hanoin katak governu ne'e, nia sei halo duni, lalika ansi ida. I sá tan ita-boot sira dehan katak governu, nonu governu hakarak oho povu. Ha'u konkorda ho ita-nia prezidente parlamentu ne'ebé mak ohin hakfodak uitoan. Hodi bainhira mak povu ida hili ita-nia, nia bá oho fila fali. Se ita dehan esperiénsia ba kotuk karik loos, ita haree iha COVID, povu barak tebes mak mate. Imunizasaun, la iha atendimentu di'ak, povu mate duni. Agora ita bele konta took povu hira mak loroloron mate. Ne'ebé ita haree katak sasán ne'e lalika politiza ida be aas demais. Se ita dehan funsionáriu kontratadu. Se kontratadu nia iha limitadu ka. Se nia to'o Dezembru nia kontratu hotu ona, nia hotu ona. Agora ita dehan funsionáriu voluntáriu. Voluntáriu nia iha kontratu ka? Esplika took mai. Ne'ebé ami hanoin katak, ha'u haree, ha'u fó parabéns ba prezidente Komisaun F, tanba ha'u haree katak Komisaun F mós halo ona sira-nia fiskalizasaun, karik orsida prezidente Komisaun F bele esklarese liután ba ita rona. Tanba ne'e. Sorin seluk, Diretór Klínika Hospital Nasionál Marcelino Correia informa, ai-moruk kuaze 120 resin, ou pursentu 20 husi 454 item medikamentu maka la iha ka stock out. Nune'e mós konsumáveis atu apoia tratamentu item balun la iha. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.